Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit nauvin. Tuni a hi MS Word mangcha a iti background suhmang ding ham ti kasei u hitin na. Hiche hi 2010 chunglanga patna hi MS Office jong develop ahin bol tauvin, nomtah a bailam tah a hita chu ikhat thei ahi na. Background ho vel suhmang thei ahin, hijeh a chu tuni a hi hiche chu gasei u hitin, iti background suhmang ding ham ti chu na. Tuni a hi ihin sei diu ahin, hiche na dinga chu MS Office ana hong tautin, MS Word na ana hong u hitin, hitia ana hong tai tiu te. Hitia ana hon doh teng le, tua hi insert na nache ding ahi na. Insert na nache ding a ban le chulai picture a nache kit ding. Picture a nache jou teng le lim hoilai pen a chu nalah nom ham. Hiche dungjui a chu nangin alim ho chu nahol a na. Alim nakoina pen a chu nalut thei ahin, ken hiche lai a khat kakoi in vele chun. Hiche lim ahi na, hiche kei lim ahin, hiche background isuhmang got diu ahi tua hi na. Hiche suhmang na dinga chu hoilai imeh diu ham tile, hiche aning langa iga vele chun remove background kiti um vet ta. Chulai meh le chun hitia hi amal ma direct a hung ki remove ding ahin na. Anoi lang pipi chan jong nalah nom a le, hiche halcha khat hitin kaisuh le chun, tua hi halkhat hiche ahin hop ding ahin, aban le alulang jong hi halkhat avat nin, chong hi kaito diu hi, kaito vai le, chulai khu avat nalai in na. Aban le anoi lang vang ahoi tan, ahinla achung lang toh hiche lai aban hi halkhat avat nin na. Hiche chu iti suhmang ding ham ti ahile, hiche va hi mark area to keep. Hoilai area chu nadei ham koi dinga na. Hiche dungjui a chu hitia na click ding ahi. Hitia na le. Hitia click nga vai le, tua hi. Nanop mai le hitin ga kai jong le chun, a line a jong nakai thei ahin. Hiti chun nakai jou tai tiu te. Aban le noi lang veu tin, aban le hiche va hi mark area to remove na. Hoilai area chu nadei lou ham, hiche dungjui a chu nangin na remove nom na ho chu hitia hi nakai ding. Aban le remove nabol ding ahi. Tua hi akeng jong atong kha in, hijongle khoh poi na in thah bol kit diu ahin. Chulai jong hi, hitin ga kai u hitin. Tin, hiche lai ho jong hi nanop mai le chulai a zoom nabol a na, hitia hi zoom nabol a, hiche va kona chu nasuhmang thei ahin, chulai ho bang hi na. Hiche na zoom chan a chu nathilsem chu hoi ding ahi na. Na zoom lou ahile chun nasem khelna um mai thei ahi. Hijeh a chu ahithei chan a na zoom ji ding ahi chu nabol teng le na. Hiche hitin zoom kit u hitin. Hiche lai a hi hitin bol u hitin, hiche lai jong hi. Na, a line kai u hitin. Ai. Hitin ga kai u hitin. Detail behseh a kan bol lou ding ahi. Ajeh chu nanghon jong abol dan chu halkhat nahet uva ahile na, nanghon jong nana kibol thei u ahi jeh chun detail tah a hin lut lou diu. Ahivanga chu abol ding dan chu hoitah a kan vetsah ding ahin, nangin abol dan dungjui a hi, a process dungjui a hi bol le chun hoitah a, hita chun nakibol doh thei ahi na. Chulai jong hi. Chulai ho ho kikat kham ta ho. Tin veleu hen. Tua hi hoi deu ta chu na. Ahoi deu ahile tua hi chua hi keep change a hi meh le chun hita ho kikat ding. Sorry. Khatvei back bol u hitin. Chulai hi i select khel uvin na. Chulai hi Hitin ga ladoh u hitin. Aban le hiche lai se hi. Tua hi bol u hitin. Hiche chan chu ga bol u hitin na. Adang ho chu nanghon jong kangcha cha a na kibol thei u ahin. Pha na sah sah na chu hitia hi na zoom a nangin na ki click thei ahin. Tua hi pha na sah tah le keep change a bol leu hen, vele chun tua hi, hitia hi a background bailam tah a na suhmang thei ahi. Aban le hiche hi a background anung langa thil na koi nom ahile chun hiche jong chu na koi thei kit ahi na. Nom tah a na koi thei ahi. Tua hiche ga suneo leu hen. Halkhat suneo ve nalai utin, hitin suneo hitin na. Ahilou ahile, alimpa hi suneo hite. Hitin ga suneo hitin. Hiche halkhat zoom kit taute. Chulai halkhat ga zoom kit u hitin na. Hitia hi aum teng le, tua hi. Na nop mai le chu jong hi na apply thei ahi na, hitia hi na deidan dan a apply na bol thei ahin. Ahinla tunia hi ima i apply lou diu. Aban le chua hi na hung kit ding. Chua na hung jou teng le tua hi achunga hi in front of text na, in front of text a hi na hung ding. Hiche na meh ding ahi. Hiche na meh hi ipi ti ham ti ahile, anung langa background na koi ahile, ama hi amasa a hung ding tina ahi na, na lim pen chu. Na nop mai le chua kona hung crop na bol thei nalai ahi ta hi na. Hitia hi na deidan dan a nangin crop na kibol thei, na bol jou teng le hiche khatvei meh in lang. Tua hi insert na i che kit diu, insert na che kit u hitin, aban le hichea hi lim i hol be kit diu hi na. Lim ga hol be kit u hitin, a lim hoiche a background ding ahi na tua hi. A background ding ahin, hoiche la diu ham. Hiche jong hi thei ahi na. Khat penpen ga select u hitin. Aban le hiche hi suneo in lang. Chulai jong na dinsah thei. Na le. Hitia jong hi na koi thei. Hiche na nop nop na na koi doh thei ta. Na le. Hiche na dei dei na na koi thei ta. Hitia chu background MS Word mangcha a na, iti suhmang ding ham ti chu i ga sei u hintin, a background khel ding dan na. Hiche hi passport ho i sem teng le, passport lim ho vel i kap teng le, apoi apoimo ahin, agang agang ahi Photoshop ma bol le chun aning a kah ahi, hitia hin na i khat le le ngai ahin, ahinla. Hiche MS Office hi 2010 a pat na chunglang se hi bailam tah hitia chu background suhmang jeng thei ahi tin kan sei hintin na. Hiche hi nangin na dei ahile na crop be thei nalai hiche lai a kona hitia hi, hitin crop men lang, aban le chua okay tin lang, hiche lai lah a ho na koi thei na. Hiche lai lah a hung ho na koi thei. Na le. Hitia hi nangin na dei na lah lah a hung na koi thei ahin, aban le. Hichea hi, hitia hi na koi tai diu te. Hitia hi na koi jou teng le zoom bol in lang. Zoom bol in lang. Hichea kona hi na dei lou lou na chu. Hitia hi line a hung na koi thei na. Remove bol kit in lang. Aban le hichea kona hi, hitia hi nangin na cut thei ahi na. Hitia hi cut in lang le chun, ijakai chu ki cut in tin aban le a background a chu doh ding nei na. Hitia ho anung langa na doh thei hi. Nangin na dei dan dan na hiche a lim, hoilai chan chan a lim a toh kha ham hiche dungjui a chu bol in lang hitia hung khu na ki cut thei hi na. Mo a ken tunia chu na vet thei na ding uva, na het thei na ding uva kahin mo bol bol ahin, a bol ding dan bou, a process chu kahin vetsah na hiuvin na. Hiche dungjui a chu nanghon jong hiche hi na kisem thei u ahi ti chu tunia MS Word mangcha a background iti remove bol ding ham na. ti chu iga sei thei u hintin, hoina sa a, phana sa a ahile hiche channel hi subscribe ana kibol in lang, nahet nom a um a jongle software chungchang hihen lang, video shooting dan, editing dan hijongle nahet nom a um ahile hiche channel a hi nen kidoh jing thei u, nangho boina jong chu hichea kona hi, hitia hi online type ma hi ikihil jing thei u ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni, MS Word mangcha a iti background suhmang ding ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hitante, kakipah e.